Meishada nonglik. Somdasu liklai buthina nganglamlaba matungda matai manau kada aronba thabak ama tawbagumna makhwanga phaneka panana yepliba mobile du lokthokladuna kanadano ama call tawi hek paikhalakpaga phone dagi ine kamai tawre mai pakpina ibungo nupido yum sidagi thokrabani nangi eniu pai phangnaba honabaduna nangi dai aigidi tawpham thokpa nangi mating pangle ta thokredana phone dagi nupa aduna pharene adudi aisu thamlage asumna phone thamnaraba matungda magi nupana hairi nupi nangna tawrisi ko numina khangnaraklabadi pharak tani ko khangdanabani aina ngarangdagi hotnariba mayamse nate ngarang aikhoina nonglenga punna chatkinaba tawbaduda mana irinjana yaramlabadi masi mayamsibu thokhigadro angang ni kaina anam ikan kaladana sikhiba mamaga khetnaba karisu leite asi haiduna mana dum hena saujilli pungbaro makhai tare adubu liklaidi makhong machadu thangba lepte tabli amuk amuksu wakhal mangbagumna wakhal choirabigum machilda murum solai amukna nokfet tawrai nungaibagi nokpa nate wabado henmankhibana noglakpani asumna moli mangduna chatlingai magi nakanda ben nama dak khamjilai aduga nonglen kumtharai makhoi nipa ani masu yauri nonglen ubada liklaidi swai laukrabani pakhalai nipa sibu kiba henmankhibana makhongdu phawba thangduna chenba phawba ngamdre tanja aduda nonglen magi manakta nofet usita tablap changlai nang liklaina pakhatna hairakpani nonglena ai asi haiduna nokram hagrim naraga yenglai aduga muksu makhatarai nupi macha nangna chengina chelabada kayona chenba ngamgadoriba aina hairo wanabani adu saro lemna jangjaro nabungo ning thawegi nakta nungaina naning tongna leijaru la haibani yadrabade faraga loba daredana nakanda lebliba nupa ni dusu yengnaduna noi nonglen makhatarai hojiksu matam leiri nangnabu yarabadi aigi lan thom property kuingmak nafamda sinagani nangna pamba sana lupa fijet fajaba apamba pamba duna sara thongani aduga nangna aigi maharani oiduna nungaina leijaru wada tabada liklai sauna sa nangdi sani sa haige aigi punsibu lukmaida happa laifadabigum nakhoi mayamna khanbani aduna nakhoina ibu otpani nakhot pena laifam chafam khangdana asumaibu thamgadabagi swaru aibu so hatok piro ai hingningdre asi haiduna kapsai liklaina kapu bada nonglen thamoida nungaitabadi khajik phaujai adubu makhoigi igi haunabi phattabana mang thabagi chatnabina mathamogi wa thoina khina khanjiludana liklaibu magi oiba haina wakhal sida japyungna lepkhibana liklaigi pirang urabasu usiludre adugi mahuta harauna liklaibu mafamdagi nathoktuna chenba ngamlaroi khanna thamoi pena nokli nakangi nipani duna changshinduna liklaibu gari da haptaba haiduna liklaigi makut paige tawi nonglena ei kaino tawrido nupa amana sir nupi se hapkrase mi nungla aga faratarani nonglena ei nupi hedi kaino ha madam hayune ei no loradi madam thokro nachuldo thugai urana
नुपादो कीन लेपखी नुपा अमदुना अमुक हाइरई सर मैडम से उरसे मतम से थेंजिले ngahak leirabadi nongangi hairan nongalabadi pau haidokpa haidomusu leirena nanglen nokladuna adunidana hoi asi haiduna liklaidi yenglakpada liklaidi pakhatna makhoida yengduna leirammi nupa ani dudi gari start tawba hokre nonglena wa ma haigi hek tawpaga liklai mamai leiduna chenba hokre Mamit ithakta katna nupi adubu tanai nupa ani dusu gari start tawramba du muthatuna tanarei asumna telakpana makhong ani thangba ngamlaktre chokthari akibaga kaiga pasina khiduna chena akoibada mabu kanbinaba kana malaklabadi khanna mamai do leiduna yengi adubu mafamadu yum dadabana kana suudre Ngasidi nonglengi gari ki light Ngasaidi nonglengi gari ki light na kharanga lambani adubu haujikti asum lapthorakpana maram moiduna gari ki maingal phangkhidre imamamba lambi aduda chelai maman khibana nonglengi party na likraibu uba phangkhidre mobile lapthoraktuna flashlight thankalakpadadi mitmangda chelamba likrai ukhidre Mafamduda hangat handa ko chenduna makhoi ahumna thibada phangkhidre liklaigi mami phawba ukhidre nonglen makhut oigi khubakna makhut yeta kutum tasinduna sholi lakcheida asunna mafamduda pung ama muk leiramlaba matungda thiba phangmalaktabadagi nonglendo chatkhre Mana mikap thoklakpada masak khangdaba nupi amana masa nomlakpani asumna wakhalda tawringai magi masada khut amana thamlakpaduda ikhang khangna khangi yenglakpada mapurabana mabu yengduna leirami lamnganbana kaidorage mangdana mo leirade haukraba wari sing ningsinglubada liklaidu tu sungi mamana leikhidri mapana mafam khangdana mangkhre Madugi tanja lauduna mandomcha makhura anina mabu nonglendagi sel kaya amaga lauduna yonthoknaba honarakpani adubu ahing aduda lamnganbana kanbiraktuna purakhibani magi laibok phaba haigadra lamnganbana mabu hana khangduna leiramlei mabu khanjaduna leiramba pumba lamnganbagi imungnasu khangambana mabu mamau oina yumduda leibada ayaba pibiduna nungsina pamjana lawsinbibani Liklaigi wa haningai lekhidabani ahinga oikibaga adubu lamnganbagi mawung mataw mabuluna tawbiba ubada kanadagi minungsi phanglaktrabi liklaigi mafamdagisu lamnganbabu hena wangna thangatchakhibani lamnganbana kaidore mangdana mo leirade liklaina kaida leiruge aidi tamobu thirure teresta leirubani o dumna badawrase thengi laulo asumna phambungda changlaktuna tumthanare liklaina kanamada mamai leithoktuna tummi lamnganbana ikhang khanghaudana hairi liklai tai babado ngasi su phangba ngamlaktre Liklai lamnganba lomda mamai liksilaktuna tuminna lamnganbabu yengduna lei lamnganbana adubu aigi wasakti hongkhiro nangi bababu aina soidana make nangi nafamda sinagani liklai karisu haidana lamnganbada konsilai aduga lamnganbagi mathada changkhre lamnganbasu ngahak leiramlaba matungda tumthakre Mathangi numidi lamnganbana mikap thoklakpada liklaidi tumduna leiramli tapna haugalakduna liklaibu ngahak yengjai aduga ningsinglai mana ihan hana liklaibu ukhiba numito
Mapa wangubana mabu athapa khungang amada thabak amagi thabani. Aduga yum halakpagi lambida gari yasilakidabani. Tafong khangda leptuna lay, makhwang metuna. Network su kayadi nungaitre. Mobile do makutna khara thangkatuna amuk yengi amuk thangde. Tawraga mamai sa ay thorakpada. Ayo ima! Lamnganba ikhang khang na pakat boy kay boy. Pairamba mobile pocket hapkre. Aduga tu shiliba nupi du tamna jangshin duna. Sokbro. Turiba nupi do mamay suklaga. Kay no ne, turi mata ta sokbra ba. Lamnganba wa haifam khangdana lay. Kay tawgadaba no su khangre. Khara chikpa mafamga hoire. Mina ukraga lana launa khikadra haidana su pakatli. Wangang fam khangdana ika tawduna lay. Lakminaba mamanabi aduna famthakiduna. Sokbra. Khonjeldo, khonthokdo, kayadi ingkre. Lamnganba nakanda famthakibi nupi aduda masa khangda mamitna tanaduna yengki. Yengubaduna urai nakzepdana mamai tangkhai. Tintak nakakhiba sai. Phamtharakpada masamdu laibakta chingduna layba. Aduki matik sangkre masamdo. Lamnganbana manglingayda nupi anida hogalai. Aduga karisu hairamdana chatkre. Adubu lamnganbadi chatlamdayda kirup yenglaamba liklaygi mityengda henadum ngahuro haina tambirambaga pangkhak oihore. Asum leptuna nupi anidugi maikaida yengduna layhowi. Khara lapthorakpada liklay amuktanga handuna lepforiba nipa adugi maikaida yenglakpada mana suuri lamnganbagi masak mawong phibam murti. Masayam nali uhang chawe kulay kuchuni. White machugi figure shot dumaga, black formal pen dumaga, black shoe maga tungduna, makuna lukhamda nan boy kay boy tawraga lepambado. Liklay mamay layduna sum chatkre. Langhanbaso nafet tawduna, liklaygi maikayda yengduna layringay tungdagi nonglena. Oy, kanano? Dadao. Lamnganba ikhang khange liklay na masa nomduna kawrakpaduda. Kaino? Ngasayday kawbasu tade. Matamse thengkre haradi kok hodokpirukpa yabani. Pungbu kaya takrage? 7:30 tari. Ngalidudi. Liklay mamit phaini yenglamlaga phambungdagi kumthakre. Thaba ingkhang loisinba loiramlay tombina liklay sa sakhumda changlaktuna. Cha thangkalaba tombina. Liklay na. Aidi ngasidi mikap thokhaude. Tombina. Yaida. Nung phadokpu inamana numit khudingi tawribu. Aisu ngasi khak tawbadi kaisu kaide. Anido thabak loisinminay lamnganba changlaktuna. Thabak ama chakadaba lay. Chakto sasat loisilaga charaga chase. Kaida? Ay yaudradi yadra. Aidi yam talle. Yaroi. Nanga puna chatkadabane. Liklay wa makha taramdre. Tombina. Tamo, taton yaugadra? Asikak hairamlaga thokre liklayna. Tombi, inama. Nangi thamagi wado noi taton di khangbra. Kaidi khangbanoda. Maidi saba sigaktani. Ado ay handakti mangonda haige khale. Liklay ngakna. Kariba. Aigi thamagi wase. Nupi nangna. Kaidawi haige siba. Mina tawnadaba thabak sunate. Thamoida sumlo silaga thamdoi saru yagera yaroira namdana lairani. Haying yaraktraga nangbui kairoidraba. Khangde dainama
ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯆꯜꯗ ꯃꯆꯜꯒꯨꯝ ꯈꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯉꯝꯕꯣꯏꯗꯤ ꯐꯕ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯒꯅ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯨ꯫ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯊꯥꯅꯤꯜꯕꯨꯅꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ꯫ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯊꯥꯅꯤꯜꯕꯨ ꯈꯟꯖꯔꯛꯄ, ꯃꯕꯨꯡꯒ ꯇꯤꯟꯅꯕꯗꯨꯅꯕꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅꯁꯨ ꯃꯆꯜꯒꯨꯝ ꯂꯣꯏꯅꯕꯗꯨꯗ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯒ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯃꯄꯥꯟꯒꯤ ꯆꯤꯌꯔꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯍꯩꯀ꯭ꯔꯨ ꯀꯟꯅ ꯆꯥꯔꯤ꯫ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯒꯦꯠ ꯃꯌꯥꯗ ꯈꯥꯝꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯒꯦꯠꯂꯣꯝꯗ ꯃꯃꯤꯠꯅ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯒꯦꯠ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯨꯗꯗꯤ ꯏꯊꯛ ꯊꯛꯀꯠꯅ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯄꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ꯫